Naktuka, koñesidu ho segmentu não rezolvidu, parte liña fronteira ida entre Indonézia Oepoli no Citrana Oekusi, Timor-Leste. Enkuantu jeopolítika kontinua atu define soberania fronteira rai-maran, povu Bene-Ufe aseita no inisia nafatin hala'o ona prosesu halai natar. Tau sees tiha inserteza ne'ebé falun hela Naktuka, komunidade natar-na'in iha Naktuka hetan ona konsiénsia no unidu atu fó liman ba malu, fó aluga tratór ba malu, atu hahú fila natar no tau lutru entre baliza ida ba ida. Udan mós hahú monu ba rai, sinál ba inísiu tempu atu kuda hare, hamnasa no oin midar sira hahú haree iha natar laran. APB 23 Online News hola tempu atu rona mós hanoin husi Kaub Oil Dominikus Eko, bainhira hahú hala'o natar ne'e ho ninia komunidade sira. Mai ita bá rona hamutuk. Ita tun ne'ebé na'in, toba ne'ebé na'in, kan beu fufuda tun ne'ebé na'in. Tok na tau ne'ebé. Namoe, ne'e ka? Sin. Nanes la hai neon itu, pai. Hai mlui hem sound hem mai langsung hito, ne'e ka ta moe hak tau to. Sin. Loos. Sin. On leo Kaub Oil ne'ebé sit, eh? Oh, P3A. Sin, sin. Kan mui fasa normal. Kan mui fasa. Nune'e mós tuir Octavianus Falo, xefe aldeia Manan, e ao mesmo tempo natar-na'in, responde ba APB 23 Online News, bainhira husu kona-ba se karik iha ema husi Oepoli, mota sorin ne'ebé tama halo natar mós iha Naktuka. Ita bá rona ninia pontu de vista. Octavianus Falo, ha'u nu'udar xefe aldeia eleitu iha aldeia Manan. Ha'u natar iha. Agora ha'u kuda balu, ida ne'ebá ha'u kuda tiha ona. Só ida mak tratór halai daudauk ne'e. Ne'e mós ha'u-nian. Fulan, kalau be udan halai di'ak, entaun ami komesa ho Dezembru. Mas tinan ida-ne'e, udan ben menus, maka agora foin ami foin halai. Balun ne'e mak husi perbatasan sorin Indonézia nian. Sin. Ita-boot sira iha família ne'ebé mak mai halo natar hamutuk, ita-boot sira iha ne'e ka lae? La mai. Ne'e ami mesak. La mai halo iha ne'e. Tanba sira mós komprende. Ne'e be momentu 99 ita halai, ami-nian mai to'o ne'ebé, entaun ami-nian mak ne'e. Imi-nian Timor-Leste nian mak ne'e, i ne'e imi-nian. Ami la ko be la istori malu ho sira, sira mós la istori malu ho ami, ami la iha problema. Balu dala ruma balu sira matenek ko na'in sira balu dehan be, ne'e ami hadau malu ho sira pengungsi sira-nia fatin. Ami la hadau malu. Ami só ami la hadau malu. Só ami atu hadau malu ho sira, te ami bele be iha konflitu. UPF sira mós bele hatene, autoridade sira mós bele só hatene, mas ami la iha konflitu. Ne'e ami halai natar daudauk ne'e. Lori tempu naruk, prosesu negosia ba liña definitivu fronteira rai-maran entre komunidade Bene-Ufe no komunidade Oepoli, Rezulta mós iha hatún husi jerasaun ba jerasaun, lisaun sira aprende husi inan-aman ba maneira hala'o natar, to'o kolleita tinan ba tinan, hanesan halo bee-dalan, hamoris fini, kuda, kuidadu, no to'o prosesu kolleita i dula sai foos. Rafael Chloe Abi hateten iha fulan Janeiru, bainhira partisipa iha konsultasaun ho Primeiru-Ministru sobre delimitasaun fronteira no servisu husi gabinete ida-ne'e ninian, reafirma tan katak la iha ema Indonézia ida mak tama halo natar iha Naktuka. Povu Indonézia ne'ebé maka sira iha natar iha Naktuka. Maibé ha'u hakarak hateten de'it katak ema husi Indonézia la iha rai pedasuk ida iha Naktuka. Natar ne'ebé mak lokaliza iha área Naktuka ne'e, ne'e povu Bene-Ufe nian, povu Timor-Leste nian. I to'os ne'e, to'os no, to'os rai maran no natar ne'ebé mak agora iha Naktuka ne'e, ne'e povu Bene-Ufe nian. Komunidade mós hala'o nafatin sira-nia rituál festeja tinan nian, ne'ebé koñesidu ho Fuah Pah. Hanesan símbolu agradese ba natureza, tanba fó ona matak malirin no rikeza buras husi rai no plantasaun iha sira-nia área. Rituál ne'ebé mós fó koñesidu ho fó hamulak ba Fatu Sinai ou Pulau Batek iha tasi laran. Iha atus inserteza, povu Naktuka buka esperansa no unidade iha asaun simples, hanesan halo natar hamutuk. Iha sorin seluk, fó nafatin konfiansa ba governu, liuliu iha nivel nasionál, hodi kontinua halo negosiasaun hodi define fronteira rai maran ne'ebé envolve Naktuka hanesan segmentu não rezolvidu. Komunidade kontinua ho sira-nia unidade, fraternidade iha servisu buka ai-han ba moris, mós sai nafatin importánsia ba sosiedade. Hanesan reflesaun no lisaun ba ita katak, apezar baliza polítika, ligasaun umanidade ba rai no natureza no entre ita. APB 23 Online News, hato'o reportajen husi Naktuka.